Hello, young child. What? Yes, hello. Do you think so many of you, man? Täiesti putsis. Kuidas putsis ta said? Mida vittu lihtsalt? Ma ei viitsi. Kura, ma ei viitsi. Mul lihtsalt viskab see siit. Fuck! Ma isegi ei olnud toksik või midagi! What the fuck, Koila? Mida? Mida vittu? Ta tapab ära ennust, ma saan jälle killi. Ma saan jälle killi!